5 майҙа капитуляциянан һуң алып барып төшөрҙөләр июнь башында Монголияға. Баян-Тумен тигән бәләкәй генә станцияла төшөрҙөләр ҙә, анда үлән юҡ, сүллек аша походҡа сығып киттек, Гоби сүллеге аша. 500 километр аралыҡты 9 көндә үттек. 39-я армия, 5-й гвардейский стрелковый корпус, 19-я гвардейская стрелковая дивизия, 54-й гвардейский стрелковый полк, 45-миллиметровая артиллерийская батарея. Беренсе номерлы орудияның наводчигы итеп мине тәғәйенләнеләр. Гоби сүллеген ишеткәнегеҙ барҙыр? Бар, бар. Ана ошо Гоби сүллеге аша тәүлә 500 километр юл үттек. Көнөнә бер аш эләкһә, һыу буһа, һыуҙы ни белән ташынылар? Цистерна белән. Ҡотоҡта ҡом әҙ буһа ла фильтровать итәләр инде. Барыбер һаҫыҡ, хлорлаштырылған һыуҙы эсәбеҙ инде. Бара торғас бер урында күберәк төндә атлайбыҙ, көндөҙ ятабыҙ. Орудияға плащ-палатканы әйтәбеҙ ҙә, ышығында башты һалып ятабыҙ инде, кәүҙә ҡыҙып бешеп ята, мына ошоно һымаҡ эҫелектә. Шунан барып еттек бер күлгә. Пушкаға 2 ат егелә ине, артиллерийский ат. Аттарға мына прессовать ителгән бесән ашатып барҙыҡ йәй уртаһында. Күлдең тирә-яғында йәшеллек, монголдарҙың нейҙәрен ебәрмәгәндәр икән, малдарын. Аттар ана шунда үләнгә туйынып ҡалды. Беҙ ана ошо хорлашҡан ни белән итәбеҙ инде. Айға яҡын шунда яттыҡ. Гвардейский лагерь тинеләр. Тренировкалар үткәрҙек атыш буйынса. Шунан шунда буш ваҡыттарҙа була бит инде. Нишләйһең буш ваҡыттарҙа? Урыҫтар русса йырлай, украиндар украинса йырлай. Минең орудияла беренсе номер, өсөнсө номер булып, заряжающий булып тора беҙҙең Бөрйән районынан Ғәлиәкбәр ауылынан Әминов Кәлимулла тигән егет. Малай инде ул мәлдә, ун һигеҙәр йәшлек малайҙар. Шунан эй моңло була торғайны тауышы. Запевала стройҙа ҡай ваҡытта столовойға барғанда йырлаталар. Йырлаталар ҙа, шул йырлатҡан ваҡытта давайте по-своему, уның башҡа башҡорт егеттәре бар ине тағын. Шунан по-русски не знаем, тиһәк по-своему. Кәлимулла урам буйынан таҡмаҡтарын әйтә-әйтә лә, припевка беҙ башҡорт татар малайҙары. Армия әҙер бул, дошмандар буҙалар ҡол, йәки комсомол йәш батыр, аның юлдары матур, иҫкелекте емереп ташлап яңылыҡҡа юл асыр тип. Шулай итеп запасныйҙа ла йырлай, тегенейҙә лә йырлай. Шунан ише ул ҡурайсы икән ише Кәлимулла. Кәлимулла мәрхүм бахыр ҡурайын һөйләй торғайны. Ҡурай юҡ бит инде. Бер ниндәй инструменталь, музыкальный инструмент юҡ. Шунда ни, ише бер Әминов бар, ауылдашы Йыһанур тигән. Аныһы ездовый аттарҙы йөрөтә. Шул аттарҙы йөрөткән ваҡытта ҡайҙандыр алюминиевый көпшә табып алған. Алюмин көпшә табып алғанда, шул алюмин көпшәһенән Кәлимулла 8 тотам көпшә ҡырҡып алды ла, 5 бармаҡҡа тишек яһап, мына ҡурай яһап алды бит. Мына беҙҙең батареяла инструмент. Башҡортса көйҙәрҙе уйната, ниҙәрҙе уйната. Шунан ниҙә, хәҙер Тәүлә татар-башҡорт малайҙары йыйылып, бүтән подразделениеләрҙән йыйылып тыңлай торғайнылар. Һәм урыҫ, украин, бүтән белорус малайҙары ла тыңлайҙар. Бейеү көйөн тарта башланы был. Шунан нейҙәре русса ла бейетә, барыня ында теге шуның кеүек көйҙәрҙе тартып. Вообще душа булып китте беҙҙең батареяның. Мына шулай итеп башҡорт ҡурайы менән. Шунан йырлашабыҙ. Давай башҡортса йырлағыҙ тип, беҙҙән башҡортса йырлаталар. Күңелле, төрлө милләт кешеләре, малайҙар инде, 18 йәшлек малайҙар, 27 йылғы. Бер атаның балалары һымаҡ хеҙмәт иттек. Шунан алып барҙылар беҙҙе Халхинғол йылғаһы янына, бер узкоколейный тимер юлына, Тамсаҡ-Булаҡ тигән бәләкәй генә станцияла. Шунда ҡоралландырҙылар, әйттеләр. Шунда тәүгә артезиан ҡоҙоғонан таҙа һыу эстек. Аттарға, аттар артиллерия аттары здоровый бит инде. Аттарға үлсәп эсерәбеҙ. Мына ялтыр аҡ биҙрә белән етешәр биҙрә һыу эсте аттары. Үҙебеҙ ҙә нисәү булып алдыҡ инде. Комсомольское собрание. Анда мине замсекретаря комсомольской организации итеп һайлап та ҡуйғайнылар. Актив булдым. Еще Стена газетаһына редактор итеп ҡуйҙылар. Ҡайҙан сығарам? Стена юҡ, кругом ней, сүллек. Гәзит осала китә. Эйе. Ҡайҙа ҡуйырға белмәйем. Шунан концентрат ҡағыҙында химический ҡәләм белән яҙам, кемдәр отличаться итә, батареяла, шуларҙы яҙып, орудияның стол янына щитына беркетеп әйтеп барам. Актив булдым шул мәлдә үк. Комсомольский собраниела присягынан таштаған һүҙ бирҙек инде. Беҙ гвардейский полкка эләктек бит инде. Гвардейцтар. Вот, по гвардейски будем воевать, тип. Шулай иттереп киттек, окоп ҡаҙҙыҡ. 8 август көнө тревога булды. 9 августҡа ҡаршы эңерҙә беҙ уже Халхинғол йылғаһын кисеп, граница аша үттек. Япондар сигенгәндәр, беҙ аларҙы әҙерләй башланыҡ. Көнөнә 60-70 километр. Ул ҡаҡ тауларҙыр инде? Беҙҙең Урал тауын оҡшатты. Урманны? Урмандары бар, яландары бар, шунан ағастары бар. Ағастарының араһынан танып баралар инде ағастарҙы. Бесән сабалармы ул ваҡытта? Ҡайҙа анда бесән? Юҡ, үҫмәйме бер, анда бер үлән? Кеше йәшәмәгән ерҙән киттек бит беҙ. Әй, аттар арыны, тауҙар текә. Текә тауҙа менгәндә теге орудиены ҡушып аттарға ярашып менәбеҙ. Төшкән ваҡытта тормозить итәбеҙ. Шунан үҙебеҙ арайбыҙ. Йоҡо килә. Ездовый аттарҙы алып барыусы ат өҫтөнән ҡолай ҙа төшә. Шунан беҙ ҙә алмашлап менеп ҡарайбыҙ, тоже ҡолап төшәбеҙ. Бер мәлде етелеп китеп барам, килеп тороп йән яҡ һаҫыҡ бит. Мәйет еҫе. Юлда бер нәмә һөрәлеп бара, беҙҙән алдағы орудиеның өңөндә, артында бер нәмә һөрәлеп бара, һаҫып бара. Шул һаҫыҡты моғайын был мәйет һөрәлеп баралыр тип мин үҙем уйлап барам. Нисектән әйтмәҫкә тип, йоҡлап китмәҫкә тип, үҙ алдыма ғына мөңрәнеп барам инде. Мөңрәнеп барғас, бер заман йоҡлаған да киткәнмен. Аттың дилбегәһенән, әй, теҙгененән тотоп алғанмын бит инде. Шунан бер ҡытып бер нәмәне баҫып ебәрәм, һаҫыҡ тигән. Бер мәйетте һытып баҫҡандай булғанмын. Шунан һөрөндә ебәрҙем, ребята, труп, направо сверните, направо тип шунан томон араһынан барып сыҡтыҡ бер яланға. Анда әпәт һаҫыҡ, мәйеттәр ята. Мәйеттәр ята, япондар. Бер ҡәберлекте күрҙем инде, йылғаның ярында. Шул йылғала обмотканы, аяҡты һәйбәтләп йыуып алдым, теге мәйеттән еҫе сыҡмаһын тип. 12 һалдат, бер младший лейтенант, 26-нсы йылға, тоже малай ғына бит инде. И 12 һалдат 27-нсе йылға фамилиялары белән яҙып, әйтеп киткәндәр. Артабан үтеп булмай. Бер ялан, туғай, йылғаның туғайы инде. Шул туғайҙың ике яғында дот, долговременная огневая точка, бетонированная, железобетонная. Шунан пулеметтан һиптереп торалар бит инде. Беҙҙең пушкалар атып ҡарай, торға суҡаған һымаҡ ҡына инде теге бетонда. Әле һеҙ һуғышҡа инмәгәнегеҙ әле? Шул барып инеүебеҙ шул инде. Шунан арығанбыҙ, йоҡтарға яттыҡ бер ышыҡта. Беҙҙән алыҫ түгел эре калибрлы орудияларҙы алып килеп ултырттылар ҙа теге дотты долбить итә башланылар. Ул ер һелкенеп тора теге орудиялар атҡан мәлдә. Шунан шунда һуғышҡа инеп киттек. Япондар әйбәт һуғышалармы? Әйбәт һуғышалар. Батыр халыҡ, сос, кейемдәре уңайлы, мына шул һуғышыу өсөн. Но уларҙың техника түбән булды, беҙҙекенә ҡарағанда. Беҙҙең техника көслө булды. Шуның өсөн улар притом дисциплинированный халыҡ икәнлегенә төшөндөм мин. Әле мына мине награждать иттеләр, ана шунда бер аҙна самаһы һуғыштыҡ. За отвагу медалы менән. Ул нимә өсөн награждать иткәндәрен мин белмәйем әле. Көн һайын һуғышаһың, атышабыҙ. Шунан төндә нәйҙе окоп ҡаҙабыҙ, әҙерләнәбеҙ, пушканы таҙартабыҙ. Шул мәлдә бер төндә смертниктар белән алышырға тура килде. Камикадзе. Постта торам, пушка янында иптәштәр окопта йоҡлайҙар. Ручной пулемет белән ҡоралланған булғандар, 4 кеше булған. Алар шул мине өркөткәс, икенсе урынға барып ятҡандар ҙа, тегеләр таң атҡанды көтөп, ҡуйы томан, томан араһынан пехота малайҙарын байтаҡ ҡырып ташлағандар тегеләр япондар. Шунан шул атышҡа башымды ҡалҡытайым тиһәм, минең командир орудия ҡаҡ түбәгә йоҙроҡ белән төшөрҙө бит, куда лезешь тип. Алай ҙа шул ҡаҡ түбә ауыртһа баш осонан теге пулемет тотоп бит инде. Атышты мин ҡарағас ҡараһам, берәү нәйтеп бара, сатандап китеп бара. Сдавайся тип беҙҙең командир әйткән, сдавайся тигәнгә был ҡанынан хәнйәрен сығарып, күкрәгенә ҡаҙанлы ҡуйҙы. Мына шунда күрҙем мин. Нисек булды мына һеҙҙең һуғыштан һуңғы тормошоғоҙ? Әллә характерығыҙ үҙгәреп ҡайттымы, әллә киреһенсә? Характер үҙгәрмәнеме? Үҙгәрмәй инде ул. Нейҙә һуғышта әйтә торғандар мине, ты в рубашке родился тип. Ул бик мөһим инде. Пулемет аҫтында, ут аҫтында ла ҡалырға тура килде. Шунан бер көндө 4 контратаканы отбивать итергә тура килде. Шундағы минең актив ҡатнашлыҡты баһалап, За отвагу медалы менән награждать иткән булғандар икән. Шул. Ну, һалдат өсөн иң ҙур награда инде ул. Ул характер бәләкәйҙән складываться итәләр тип уйлайым мин. Мин бит ятим үҫтем бәләкәйҙән. Атайҙан 13 көнлөк кенә ҡалғанмын. Шунан әсәй тоже ауырыу булды. 33-нсе йыл йот булды. Шул йот мәлендә өләсәй белән нәйтеп йөрөйбөҙ. Үлән йыйып, шул үләндән көпшәһен ашап, тамырын ҡаҙып ашап, ҡайын ите һыҙырып ашап йөрөйбөҙ инде, миңә 6 йәш саҡ. Шунан ҡарайым, ағас араһында 2 ҡош талаша бит. 2 ҡош талашҡанда өләсәм бара килеп теге ҡоштарҙы айырып, береһен осороп ебәрҙе, береһен алып ҡалды. Бысаҡ миндә. Салихйән бысаҡтап килте. Мин тотоп күреп торам, өләсәм теге ҡошто тотоп тора. Өләсәй нимә булды тип һорайым. Айыу ти. Шунан күреп торам ҡош икәнен, айыу түгел икән. Айыу тигәнен бысаҡты тот та мин хас. Ул мине арттан баҫтыра бит инде. Шунан шулай итеп әүрәтеп, туҡтатып, теге ҡорҙо тотоп салып, шунан тәме һаман да мына хәҙер 80 йылдан ашыу ваҡыт үткән, нидән иҫтә тороп ҡалған һымаҡ. Тәме. Тәме. Бешерә башланығыҙ инде. Ул ҡорҙо ҡарсыға тотҡан булғандыр инде. Ул ҡорҙо ҡарсыға талап торған. Ҡарсығанан тартып алған. Ҡарсығанан мына аслыҡ нәмә эшләтә. Шунан әсәйем ауырыуҙан 35 йыл тороп, 8 йәштә мине утауға алып йөрөй башланы. Иген утауға. Билсәндә аҡтанырбыҙ, утай торғайныҡ. Шул мәлдә иген утайһың да, игенде утағаныңда бригадир үлсәй ҙә, шул үлсәгә ҡарап иген яҙып бирә. Килолап, 3 киломы, 4 киломы. Шуны алып колхоздың келетенән алаһың да, шуны ҡул тирмәне белән ултырып тотоп тартаһың. Тартып, яра-яра тартып, шуны икмәк итеп бешереп, ашап, әпәт китәһең эшкә. Шу әсәм ғәрип булды, инвалид. Инвалид була эшләттеләр. Шу мәлдә, бер мәлдә әсәмде илатҡанымды хәтерләйем бахырҙы. Иҙел туғайында ине ул, Тимерҙең түбән яғында. Эшкә ҡуша бит был. Әсәй? Эйе, үҙе утай, мине лә ҡуша. Күгәүен талай, серәкәй талай. Бәләкәй булғаныңда? Эйе, 8 йәштә. Шунан еще билсән, ҡулды сәнсә, елкәгә тейә. Шул мәлдә, бер мәлдә мине әрләп-әрләп ҡуша бит инде эшкә. Ҡалай итеп ҡотолорға тинем дә, бер мәлде бер ағас башына мендем дә киттем. Менеп киткәйнем ағас башына, әсәйем ерҙә йөрөп мине эҙләй. Салихйән, һин ҡайҙа тип мин өндәшмәй тик ултырам. Һыу яғына барып ҡараны бахыр, һыуға батманы икән тип әйттем икән. Шунан шул мәлдә илап ултырҙы бахыр, һыу яғында ҡарағас. Яңғыҙ малай бит инде мин. Шунан әсәмде йәлдәп килеп төштөм. Килеп төштөм дә шул мәлдә шул әсәйемде рәнйетмәҫтәй булдым инде. Шул девиз белән мына минең ни булды, тормош принципы шулай булды. Бәләкәй сағымдан шулай итеп әсәйем белән өләсәйемде рәнйетмәҫкә өйрәндем. Шунан һуғышта саҡта тоже нидә эргә тирәлә снарядтар яуған мәлдә, пулялар яуған мәлдә урыҫ малайҙары бахырҙар суҡына торғанлар. Беҙ атеист итеп тәрбиәләнһәк тә, бисмилла, бисмилла тип ятыла торғайны. Тере ҡалдыны һинәм, шунда уйлай торғайным, әсәмдән ни булдым икән тип. Әсәм илар тип уйлайһығыҙ ни бит? Юҡ, әсәмде ятим иткем килмәне. Әсәмдән доға белән ҡалғанмындыр тип уйлай торғайным. Шунан урыҫ малайҙары белән алар үҙҙәренсә суҡыналар бит инде. Шундай критичный моментта адрес алыша торғайныҡ малайҙар. Вот, на всякий случай тип. Адрес алышабыҙ ҙа, шул мәлдә мин уйламағанмын икән тип уйлап ҡуям. 18 йәшлек малай, шулай итеп иҫән-имен ҡалып, 90-ға етеп, кәкерәйгән бабай булыр тип кем уйлаһын инде шунда. Беҙҙең орудиянан 2 һалдат һәләк булды тип әйтә алмайым, ранен булды сразу. 5 кеше орудияла. Шунан берәү уның ниһе лә була икән, стресс ҡаты ауырыуға һуғылып үлеп ҡалды, һуғыш күп тә үтмәй. Калимулла тигән малай. Ҡурайсы Калимулламы? Ҡурайсы Калимулла. Һуғыштың стрессынан үлде? Эйе, эйе. Ул ҡайтып үлдеме? Ҡайтып үлмәне, шунда нейҙә Порт-Артурҙан алыҫ түгел, нейҙә булды. Беҙ Порт-Артурға барып еттек бит аҙаҡтан. Ул нисегерәк нәтә стресс? Ну, ул йөрәктән ауырған булған. Һаулығы ла самалы булған инде. Шунан нейҙә һуғышта һаулығы самалы булды. Шуға орудияның нейенә лафетына ултыртып, аны япауызға ултыртып, йәлдәп апара торғайныҡ инде. Тосаҡ йөрөгән инде ул. Эйе. Шунан һуғышҡа ингәйнек, теге шәбәйҙе лә китте инде мин. Шәбәйҙе лә китте. Мин теге нейгә атып ултырам снарядты. Ул заряжающий снарядты теге пушканың көбәгенә биреп ултырам. Төтөн шуған итә бит инде. Атам да әйләнеп ҡарайым, йылмайып ишек ҡарап ултыра. Үлемесле нейҙә үлемесле алышып ултырабыҙ. Теге пулемет нейгә бәреп, шул тәгәрмәскә бәреп ултыра. Рикошет белән икенсе яҡҡа нитеп китә. Шулай. Сәлиххан ағай, олатай, һеҙ, ғәфү итегеҙ, бүлдерәм инде. Бына һеҙ ул һуғышта гел һөйләнегеҙме балаларығыҙға? Бына Заһир ятлап алған һымаҡ күренә. Юҡ, ятлап алмаған да. Һөйләгәнем барҙыр инде. Нейҙә мин тарих уҡытыусыһы булдым. Тарих уҡытыусы булып һуғыш һөйләгән мәлдә обязательно Ватан һуғышы темаһы булһа, үҙемдән һөйләтә торғайнылар нисек ҡатнашлыҡ тураһында. Шунан бер дәрестә балалар һорайҙар: ағай, ҡыҙҙар булдымы һеҙҙең белән һуғышта тип. Әйтәм, беҙҙең батареяла бер генә бөртөк ҡыҙ булды. Анка санинструктор тигәйнем. Бер ҡыҙыҡай. Анканың Петкаһы булдымы ти? Ҡыҙыҡ һорау биреп тә ҡуя торғайнылар. Булдымы һуң? Беҙгә лә ҡыҙыҡ ул һорау. Әллә ни, әллә Анка булғас, Петка булмағас, әллә ни. Петка булмаған булғандыр инде. Берҙән-бер ҡыҙыҡай, санинструктор. Ул ана шул малайҙар нитһә, үҙе ут эсенә тығылып инеп бара торғайны бахыр. Шунан яралы малайҙарҙы күрһә, яраларын дауалай, дауалай ҙа үҙе шунда нитеп бәйләп ултыра, үҙе илап ултыра торғайны бахыр. Шундай ниҙәр. Шунан бер хахыл малайын йәлдәнем. Окопта ултырабыҙ. Окопта ултырған ваҡытта һирәк-һаяҡ атыштар була бит инде. Шул Калимулла белән ултырабыҙ әле ул. Бер һалдат катушка тотоп килеп инде, килеп төштө беҙҙең окопҡа. Устал тип. Шунан һөйләшә башланыҡ, теге нейҙеке икән, Украинаныҡы. Матур ғына егет, аҡ йөҙлө генә, һылыу ғына матур егет. Связист катушкаһын мотать итеп, размотать итеп йөрөп ята инде. Шунан танышып, һөйләшеп ултыра инек. Связист тигән тауыш ишетелә. Батальон командирынан, командный пунктынан. Шунан Ну, хлопцы, ладно, тип теге инде башын ҡалҡытып окоптан шыуыша башлағайны. Очередь, пулемет. Тегенән башына ғына тейгән дә ҡуйған, разрывной пуля. Күҙенә генә тейгән дә ҡуйған. Егеттәр, мине тартып алығыҙ, ти. Ботонан һөрөп төшөрҙөм. Төшөрһәм, теге нәйтә, илай, һыҡтай. Һыҡтағаны күренә, шунан күҙенән йәш урынына бына күҙ ниһенән соҡоронан ҡан ҡойола бит инде. Шунан перевязочный пакет үҙенекен алып бәйләгәйнем. Бәйләүем дә шулай булғандыр инде. Шунан ни һаман ҡан тамы ниҙән тынмай, үҙемдең пакетты алып тегенең ниһен бәйләнем. Битен бәйләнем. Кем булғандыр инде. Мына шул матур егет тома һуҡыр булып ҡайтҡандыр инде иҫән ҡалаға. Анан һаман да һөрөндәйҙәр связист тип. Мин һөрөндәйем, связист ранен тип. Атыштар тынмайынса шунда ултырҙы беҙҙең эргәлә бахыр ғына. Башы ниҙәр, малайҙар бит инде илай торғайнылар, яраланалар. Ауыртыуына түҙәлмәй инде. Мама тип. Ә японский энцефалит һуғыш бөткәс булды. Японский энцефалит теге серәкәйҙән үлделәр. Уларҙың серәкәйҙәре эре килеп тороп ныҡ ташлай, парализовать итә кеше. Үлә.